I've had the pleasure of meeting His Excellency Vice Prime Minister and Coordinating Minister. We've had a very valuable discussion. I both congratulated Excellency on his appointment. We also discussed our close relationship as brothers and sisters between Australia and Timor-Leste, and also just touched on common areas of interest for ongoing and future cooperation. Thank you. Obrigada, Barak. Ohinda derne, a minha encarregada de negócio, mana Caitlin Wilson, a sorumalo a sua excelência, vice-primeiro-ministro, coordenador do assunto desenvolvimento rural, Nians, sua excelência, Mariana Sanami, e encontro nene, a Tônia, parabéns para o senhor de cargo phone. Siramos discuti kona ba prioridade sirane be mak Australia kakara kronos i governo fong Australia Timor Leste hanesan belun dia bing no, mangaling no hanesan parceiro desenvolvimento bot liu ami discuti kona ba ba oing ne oinsa tu servisu hamutu kare Australia ne apoio sa durante ne relaciona ho uma na Roma ba po kare ba oin si continua kada apoio governo continua a minha doação Biden regarding Australian support, technical support for uma na Roma da po ba povo through PNDS participa would we continue support in the future Sim, eu te informo de que durante né, se parte do governo australiano, a mim foi apoio para o programa PNDS, nian. Areliu baiha infraestrutura básico ne bema ka hanesang babemos saneamento estrada rural nomos baiha ponte sira total somente hirma ko apoio ba governo de Mapete we'll just leave technical questions for today because it was a very early introductory meeting but I might pass to excellency as well obrigada para pergunta técnico serne sim pronto nessa durante né a mim alô maratona itu an encontro o embaixada o outro para a tu consolida programa consolida orçamento no beco apoio e muso para orçamento si estado nian apoio parte no beco si sira apoio parte no beco e tabele sincroniza harmoniza programa ser né e al coordenação no beco dia que liu tamba ita hututu kuaze ke desenvolvimento ne iha area rural. Então, ita ne apoio ser ne tem concentra pa ema. Ema ne beki ita fo apoio. Então, di ekliu maka agora ba oin ita consolida tia para planu ne bele integrado lao hamutu bele iha lao iha trai. Tama ne maka ame halo encontro i ne mos tamba embaixador Sirahusu, agensi Sirahusu, anta ame simo para alo coordenação de beca de acliu bele integrado e bele sincroniza alo monitoring ho avaliação mos de acliu acompanhamento programa ser nível de acliu programa ia área sete sete que ia liu liu ba ia área be desenvolvimento rural e hatene kata Australia mos fo apoio ba ba apoio mos ba uma mai ve ita se area kata uma relafatin ne ita hare kono ba ita halo uma e mos ita tenki integra ba kondisau tama direito la warik importante para halimar ba escola e basic escola feri katua sira basic tenki basic clínica basic assistência oi oi ne ita tenki hakara kola koi ta husu ba inanama no krai ka ita tenki fila fale ba uma ne bek ten concentrar ita la beli ida ida keta keta ita hela keta keta ne dia hela e natar hela e tos e me bel haltos al natar hela nova mas la varik tem que concentra e hasidan podi nune per ita bel facilita dia klu ita bel fo assistencia dia klu tamba ita ne uan sira maka ita ne futuro e ita kar desenvolvimento ne concentra ba ema ema ita ne ni necessidade saida ni problema saida ita precisa apoio ita fo assistencia ni tem que concentrar e além de ita ne ita mus hamoris ni ne economia ekonomia tenga la ona potensi saida maki ya karaiki saida maki sira bel hal e o insa maki ta kapasita sira par sira hamri krasi ge ain lete
bel halu siru bisir. Tamane maka agoro dau iha etapa konsolidasaun, iha etapa ida nebe koordinasaun para dia kliu iha waihira kuan komesona asaun lau bakrai. Ami sei fokus ba orsamento ratificativo, outu tia sei tama bomos ba orsamento geral estado ba 2024, mai ve, ba kuano ratificativo remata, ami komesona hare fila fale visita fila fale alo levantamento status hare fila fale saida makita altiona saida makita precisa halo continua baoi kida nema tsia asinje tamba ita hanoin kata ita label halo umane umadeti ita halo umane bahelafate se umane bahelafate emane beki helara ne ihne sidade oi ne sidade ba klinika labarik ne direito ba escola labarik ne direito para halimar. Halimar hone colega sira. Precisa e integra e precisa musi ha estrada renova. Precisa musi ha fati nebe la bar sira la. E itamus a cara umaida nebe maka mus nia iha nia tenke halunu sama nine rendimento iha. Uma nebe ke tenke saudave. Ba ida nebe ke la nova. Mai be uma ne e la os deit uma deit. Ema nebe ke lara tenke produktivo. Nine economia tenke la. Ida ne maka hanoi kata ita redefini. Tama ne primeira vez. Depois de 22 anos, ita ukunan, primeira vez, 21 anos, primeira vez ita é ministro ida ba uma, ba halo uma nian, habitação nian, durante ni ita lai. Tamane, ita sei hatur lolos, porque uma ne necessidade básico nomor 3. Nomor 1, hahan, nomor 2, hatais, nomor 3, ne, el uma. Consumos for dalang katak e hatur renovai consum direito ba uma é ma hututu é direito ba uma fatini da neve maka seguro ba ema neve kia lara até leimos for da besaida for dalang para uma único fatini neve proteza ema então ema label kaire ema hio ni uma lara ema label ataka ni uma quando ataka ni uma ema ni halu problema ni ne defende an ia lei ne uma tamane. Agora dau kita tenke halo di dia kita ne plano iha rural iha urbana ita tenke he perumahan ne beke dia perhatudu ita ne sibilizasaun hatudu mus ita ne modernisaun ba oinya uma maka simboliza quando é mahare visita ita ne cidade maka simboliza kata ita ne sibilizasaun to ne beona ita ne modernisaun ne to ne be tamane maka agora dau kita si fokus si hare. Primeiro, alo levantamento, consolida, plano se irane bequita e ona, regulamento se irane bequita e ona, regulamento saída mas sem falta, ita se are, e mais boa tirne roto, uso ba, povo toma, que na nama se ira toma, ba, partido roto roto, ma ita colabora. Ita ne concentração, ita tem que acesso na raída ne pa husikia. Ita tem concentra. Silêncio, muda nina conceito, ba, uma narama, ba, povo ne vai ser, muda narami, ne, sim, uma nunca foi na Roma. Ahima foi na Roma ngala. Tama ne mak sasan sira ne tem que redefinir vila palo di dia. Uma ne bahila fatin. Ne be que fo protez, fo digno. Uma laos foi na Roma. Ne sen mas laos problema nara ne. E apalagi uma ne ane san tau pale uma ke bit like. Ne kuitado. E mai dia lara ne, mak na imba minerai ne. Po une mak na imba minerai. Primeiro ministro sempre dehan. Ferica tua sira ne beke tu ne ba ukuna ne agora ho mamalu se o bua de ya fo ne ba falta bua tu tamane kita de konsentra ona liu liu ba nine uan nine be uan nine zera sa ne tenke dia tamane maka kita hanoin uma ne beke na ton ba ema hela i ema makela tamane la us uma ne la us ketak uma ne hela fatin ne kata nia tenge jardin nia tem que halimar fatin balavar sira ia. E nia tem que fatin nebe ma kalo coesão social ne metin liuta. Tamba ita moris halibur malo. Iha halimar fatin. Iha socialização entre jovens sira, lavar sira. Nebe ma ka bele harmoniza liuta ne itane unidade, itane cultura ne metin liuta, itane coesão social ne metin liuta. Nebe la osketa kida. Nia integra o itane plano ba oin o insama ka civiliza o insama ka meti liutan itane unidade o insama ka meti liutan itane forza o insama ka meti liutan itane coesão
pari depois sai Timor Leste na nebe ke buras dia Timor Leste na nebe ita hutu Mexika tak sibel halo kompete ho raiselu tamba vai hira quando ita concentra na sana educação seremos ne organiza dia kono ita hatene lavarik valu ita halo te uma esorin nia tenke liu mota hakur mota mak bai skola mota tu ne la bai skola lavar seiki la bel bai skola tamba do ku si skola pat ida ne hutu maka depois de 22 anos, 21 anos, ita tem que corrigiona, e tem que radiona para mudar o pensamento, né? Mas nem lá os pensamento político, nem lá os mesmesa de, lá os de membro do governo. Mas vê, né, precisa apoio toma com a sociedade, ou se na Namasira, né, tem que integra. Cada clene por perti tem que for título rai. Rai porque se ita halo por uma né, e o em rua, ida uma nebe que ita for apoio de gratuito para povo. Ida umai dan be make ita bele dehan katak uma subsidi ne katak sorin inan sorin umanain ne ne osan sorin parece governo subsidi ne ba veteranos ka ba outro sed ida fale uma ne be make acesso ba emane be kakar kredito ne tenge serviço colabora ho banco porque kredito enaba ida seluk ita hare fale bairo ne be make ita bele fodalan ba investor sira tama halo apartamento ga halo hotel ga ne tinge ita tinge urbaniza ita tinge halo planeamento ida diak para territori ne tinge diak porque ita ne rai ne ki ita rai ki kita antau ita tinge uza di diak rai ne ita musanoi kata foho mak barak atau halo nusama kita bel halo uma mais ho ho ni integra ho ita ne topografia ne beke diferente ne hutu precisa estudo ne beke diak. Obrigado.